leli gama lethu umgodi waliyekelani ingeke lelo angifuni igama ezongichazisa ngifuna igama ngilithatha libe nestatement sakho yabona lethi ilembe liqaba ngiqaliphi ngathi yini lo chaza kodwa alithi nalo leli umgodi onganokwaja ayingeke le bayoluka ziya wathi banuka ingongena nenja ngiyashinga yase lokushima ngithi sisicela umene so wanuka ngisa ilembe mfowethu cela lembe yabo bese kulemza nje lokushima baxathi nangu lemza mayithi uphelile isibhayi nale linye ixoku la kuthiwa lathi lifaka uquality stage lavela athi njengamanje sengizofaka ilembe la esikini hawu wena mina ngamafutha sepitoni khangaze ngiphike kuba nothi ngiphikile usufuna ngiphike uyavuma umuntu wamfaka phela wathi ilembe ngathi ilembe yebo ngasho wathelenzani ngokukhalipha ngathi lithi hayi phela uyo wangitshela ubiyela angitshela wongangiboni ngilona Zulu wongangiboni ngilona uthi vele wamusho nje awangikabula ubiyela akasabi ukuvuka ekseni esebiza ngelinye igama wathi ulawulani umntwana athi sayolawula eThekwini bayefona day salawula la kuGugu washintsha wathi selilembe futhi kanti kamuntu ulawula noyiqamba waqamba yena nike pasini bukani lokuthi uthe bangivula icala lapha ngithi mlawula nibiyela hayi lutho akunalika ngilawulani mina ngangungiyele ngilawula ngawo nje wathi ngoba nayo kambukuzane la ngempela lakhuzane Kozeni ngithola afuna ulawulani ike bengamthola afuna ulawulani ulawula umuntu kuba ukuthi uyabuza kambe igama lakho ngempela